Halo guys, jadi video kali ini aku bakalan buat squishy tag. Nah, kok bisa? Dan kita nggak ada kamera depan. Dan kita buat squishy sekarang. Yeay! Ini ada squishy tagnya nih. Hah? Jadi kita mulai. Yang pertama itu squishy jumbo. Squishy jumbo aku ini sebenarnya sih ayam burger, tapi yang burgernya hilang. Jadi aku pilih ini. Aku pilih ini. Ini baunya kayak Aku pilih ini. itu Menurut aku jumbo. Ini homemade aku. Homemade. Yang kedua. Hemat. Yang kedua itu squishy mini. Aduh, aku digigit semua. Aduh, aku juga. Aku enggak deh. Kasian banget. Squishy Kalau aku mini. yang ini. Ini aku ini. Pancake. Ini. Aku ini. Mini aku mini pau. Ini. Next. Yang ketiga squishy medium. Kalau aku pilih waffle. Telur. Medium aku. Aku pilih waffle. Aku pilih golden owl. Ini squishy. Aku pilih ini. Medium. Aku medium apa nih? Kaiba. Medium. Aku juga punya YouTube channel. Squishy scantetnya apa dong yang paling wangi aku ini? Makanan. Squishy Kalau aku ini. makanan. Squishy makanan. Kalau Kalau buat untuk squishy makanan aku yang ini. Kalau aku ini. Itu yang ini. Ini double ice cream. Ini kameranya mundurin aja ya. Sorry tadi kameranya agak pindah. Aku pilih yang makanan. Makanan tadi aku yang mana ya? Udah aku review. Next itu yang ke 5 squishy emoticon. Sekarang squishy chicken burger. Aku emoticon. Udah aku ini. Aku ini. Ini aku duluan yang ini. Ini yang pertama. Ini squishy emoticon burger, tapi taste-nya udah nggak ada. Apa yang beruntung? Bayuli. Ini kan sudah crispy. Kalau aku milih yang ini. Gambarnya udah butak. Makanan aku kan udah tadi. And next, squishy defect. Squishy terdefect aku itu ini. Squishy terdefect aku ini. Super defect banget. Abstract. Squishy defect aku yang ini. Itu defect parah. Ini defect parah, lebih copot. Sebenarnya itu menyambung sama nih yang asli nih kayak gini. Next, squishy pertama aku tuh Onsen ban. squishy pertama aku itu Rilakkuma ice cream. Ini pertama yang pertama aku beli. Udah lama banget, dari 2015 aku punya squishy. Sebenarnya ada original packagingnya, tahu. Kalau aku medium kan. Tapi aku waktu itu belum ngerti squishy. Aku ini ya. Onsen ban. Yang biru. Tapi muka udah defect. Next, squishy heart aku tetap pilih yang kayaknya sih aku pilih tadi ini squishy heart aku. Ini nggak terlalu hot, tapi ini hot. Ini peach. Heart. Aku milk butter. Ini agak heart aku tuh yang itu. Itu banget. Aduh, kalau mau nge-squish ini tuh harus pakai tenaga. Aku tuh yang pakai donat itu tahu. Coba Iya. dicoba. Mau donat sih. Next, squishy terslow. Aku pilih kategorinya ini. Aku ini. Ini orange. Ini banget. Aku di mana? Ini golden owl. Ibu ini. Aku twister ya. Masih kita ini. Masuk. Low banget ini. Next. Pilih. Next, squishy endorse. Squishy endorse aku nggak ada. Aku nggak ada. Karena aku nggak pernah dapet squishy endorse ataupun apa. Ya. Ini cuma 10 squishy.
10 squishy tag. Oh ya, yang terakhir itu squishy pokoknya scented yang enak. Scented itu baunya yang enak. Aku pilih ini. Aku pilih apa ya? Aku pilih Ini wangi banget. Aku Ini pilih baunya ini. kayak This I don't know. very very good. Ini nggak tahu bau apaan. Kayaknya aku bakalan bikin tag ini. Favorit itu udah ada belum? Oh iya, squishy terfavorit. Aku pilih. Squishy terfavorit aku kayaknya aku suka ini. Jadi favorit aku yang golden hour. Aku golden hour juga, tapi aku juga ini juga. Maksudnya apa sih? Oh, sama. The best friend forever. Strawberry. Squishy terfavorit aku itu adalah ini. Ini kayak ini yang buat pembatas buku sebenarnya. Lucu banget ini, slow banget lagi. Ini buat kata Kita buremin kamera. Yuk. So ya, ini kameranya udah buram. Ini buramnya buram banget loh. Kalau misalnya buat sekali bisa. Oke. Ya rahasia itu nggak rahasia boleh. kita semua. Nggak boleh ada yang tahu. Tapi squishy-nya masih kelihatan. Tapi kalau orangnya udah enggak. Nah, Jadi kita buka lagi yuk. Yay, udah dicopot. kenapa? Paling squishy paling greget menurut aku. Aku ini. Ini juga. Kayak aku kalau nge-squish tuh nggak bisa sabar. Ini slow banget, gak sih menurut aku nggak slow, tapi ini agak hard. Marshmallow tempat minumnya. Apa itu? Mannequin challenge. Bad girl. Pakai lagu. Ayo. Mannequin challenge. Bad girl. Jangan dong. Itu orang motong rumput. Jadi jangan lupa subscribe di bawah channel aku. Jadi squishy tag aku kali ini 11 ya, 12. Hah? Nih. Kita paus dulu. Ya, Allah kan. Hai, perkenalkan nama aku Yuliana Rahmat. Aku tuh paling suka sama squishy. Kalau kalian bisa cium-cium. Next. Halo guys, nama aku Ardela Zahra. Aku paling suka squishy. Aku juga punya YouTube channel loh. Di description box atau di komen. Nama aku Vina. IG aku itu @sarvin. Nah, Aib. Dan ini squishy terfavorit aku. Ini sebenarnya squishy temen aku. Tapi ini favorit banget. Ini lucu banget. Aduh, ini squishy. Ini super hard. Tapi ini kalau naga. Ya, itu bener banget. Bad girl girlfriend now. Hard bang. Ini slow banget. Ini juga hard. Golden hour mana? Nggak tahu. Ayo golden hour mana? Sai. Bau kan nanti. Coba. Kayak tuh. Masuk ke air, guys. Mainan lempar Super slow banget. Saking slownya kalau udah naik-naik. Dan apa-apa gue jatuh. Ini bukan puisi. Tuh, stroberinya ambilin tuh. Biasanya dipindahin. Jer. Pindahin. Kamera diburemin lagi dong. Kita dulu. Oke, aku bakal ngeburemin lagi.
Yaps, let's get started. Kayaknya aku gak ditutup tapi teriak. Wah, gitu ya. Wah. Ayo. Nanti kita cuma mangap doang ya. Terakhir posisi kamu tadi kayak mana? Iya. Maaf, kita ulang lagi. Wah. Wah. Belum. Kita bakalan teriak wah. Hmm. 1, 2, 3. Wah. Kayak ini buram banget parah. Tuh kameranya buram banget deh. Ini kayak ada kotor di tempat buraman. Kita bakalan buka ini. Aku bakalan kasih tahu ininya tapi pas subscribe-nya banyak. Enggak lah. Ya subscribe banyak, aku tunggu subscribe banyak. Subscribe-nya sampai 500. Baru kita kasih tahu ini kita ngeburinnya pakai apa. Sekarang kita bakalan buka ngeburinnya. Ya sudah buka. Instagram aku Maya 17. Ardila Zahra. Aku @Yuliana Rahma. Aku Sarvina AI. Ardila Zahra. Sarvina AI. Yuliana Rahma. Kayaknya aku bakal coba yuk seneng banget. buat sekali pakai buraman. Ini kenapa tadi nggak dijual? Ini mini medium crazy gua. Ini juga kenapa nggak dijual? Iya. Kumaha eta? Tapi kok tahu ini nih? Ini wanginya enak tau. Ini yang sering aku squishy di lemari. Ini homemade-nya dia. Iya beneran. Ini dari dia. Jelek banget sebenarnya sih nggak begini tapi aku Iya, aku tahu warnanya. So cute.